Эҕэрдэ Сахам сирэ. Студияҕа Георгий Белоусов. Харах киһи дууһатын сиэркилэтэ дииллэр. Ол эбэтэр харах нөҥүө киһи толкуйун, саныыр санаатын, бэл диэтэр дьылҕатын кытта билиэххэ сөп. Оттон өскө кини артыыс буоллаҕына, биллэн турар, дьон-сэргэ хараҕын далыгар сылдьар. Харах далыгар биэриини көрөҕүт. Бүгүҥҥү биэриим ыалдьыта Былатын Ойуунскай аатынан Саха академическай театрын артыыһа, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Ирина Никифорова. Үтүө күннэн. Ирина Афанасьевна Эбэтэр минин билэбинэн Ирина диэхпин сөп дуу? Ирина да дии. Наһаа үчүгэй. Ото биһи биир көлүөнэ дьон буллахпыт дии. Онон дьэ Ирина, өссө төгүл эйигин бу студия кэлбиккэр махтаныам этэ эйиэхэ. Уонна бу олох омуна суох күн бэҕэһээ диэбиккэ дылы бу Алампа аатынан норуот бириэмийэтин ылбыккынан ис сүрэхпитин наадалаан туран Махтанабын. Уонна быйылгы сыл эйиэхэ олоххор эмиэ бэлиэ түгэн, Отоннук үбүлүөйдээх сааскынан ис сүрэхпитин наадалаан туран биирибэр ыҥырдаҕым буолуохтун. Махтал. Кэпсэтиэххэ дьэ уонна. Оттон Ирина Никифорова диэн артыыс, кини ураты артыыс. Хэп Биир саамай улахан уратыта ыһытар мин санаабар кини мээнэ улаханнык интервью биэрбитин даҕаны ахсааннаах буолаат яғни. Отоннук аха. Тоҕо итинниги? Билбэтим. Бу мин ийэ холобур биэриигэ ыҥыран бан билимнээрибин араас дьэти куйаар ситимигэр игин интервьюлары көрдөөтүм да булбатым һэгэр. Тоҕо ити бэйэҕэр олох оннук санаалааххын да мээнэ интервью биэрбэппин диэн да эбэтэр хайдах? Билбэтим. Оттон ыҥырдахтарына... Ыҥыраллара булуйуттан. Ыҥырдахта... Оһуох оттон ыҥырдахтарына мин аһаҕас киһибин. Хаһан баҕарар Дьиҥэр диэ. аһаа кэпсэтиэхпин сөп, сэһэргэһиэхпин сөп буолаадьы. Атын хаһыаттар диэн бааллар буолаадьы. Урукку кэмнэр хаһыатынан этэ буолаадьы. Кыым хаһыакка, эдэр хааска урут оннук интервьюлар бааллар этэ. Ол аата уопсайынан наһаа оннук сабыылаах буолбатахпын диэ. Аһаҕаспын диэ. Оннук, чэ үчүгэй. Эн 1996 сыллаахха бу культура колледжын бүтэрэҕин уонна сонно тута бу тапталлаах театргар артыыска быһыытынан үлэҕэ киирэҕин. Чечетугар итинтэ хаҕылыахын эрэ. Ити устудьуоннааҕы сылларгыттан. Аха. Учууталларын кимнээҕий? Тохто. Мин эссе эрдэттэн хаҕылыахпын баҕарабын. Арай оскуолабын бүтэрэн бараммын, манна үөрэх туттарса кэлдим. Ону оҕуруттан арай Армен Джигарханян, Альберт философ арай кэлэннэр Москва курдук иһиттэн кэлэннэр набор оҥороллор диэн буолла. Оҕолору дьэ түмэрдэр уонна була артыыс театр буолбатах киинэ артыыһыгар. Онно була долгуйа кэлэммин маҥнайгы тура аастым. Иккис туурга аһары оҕоҕун диэтилэр. Онно мин хаҥа бүтэрэн бараммын вообще били симик баҕайыбын, улаханнык били маннык аһыллан били кэпсээн туттан-хаптан буолбакка эрэ хайдары скромный диэн нууччалыы дьэ этиэххэ сөп химик баайы киһи этим. Ону ыла чэ бу хайдах эн Москва курдук куоракка хайдах сылдьыаххыный диэннэр оннук ылбатахтара Чэ Онтон кэлин истибитим ол студия дьылҕата хайдах буолбутуй диэн эмиэ туоһулаһабын буонна холобура биир эрэ сыл үөрэнэн баран бары тарҕаһан тэнийэн хаалбыттар этэ. Чэ чоҕуна барбатаҕым да дьылҕам оннук эбит дии санаабытым. Онтон булаана ол же сыл туохха киирэбин филармонияҕа киирэбин. Онно холобура былыргы ити Каландарашвилига били кафедральный соборга ол хаҕана ол филармония онно барыта баар этэ. Онно же була саха циркалар, онно же эстрадалар, онно же били үҥкүү, ырыачы барыта онно барыта түмүллүбүт кэм этэ. Туспа бара кэмнэр этэ. Ол онно биир сыл онно опытыран онно артыыс диэн хайдаҕын диэн гастроллаһан, араас сиргэ сылдьан онно ымпыгын-чымпыгын билбитим, билсибитим диэххэ. Аха, оннук этэ. Наһаа интэриэһинэй дии. Наһаа интэриэһинэй. Истэммин соһуйдум. Артыыс идэтигэр театрда айанын суолун историялаах эбит Историялаах. Уонна өссө онно биир сыл мин үөһэ ол таҥара дьиэтин бири купола баар этэ Ол онно олоро сылдьыбытым. Өссө дьиэ. Ону хин биир бири хаха былыргы хаха театрын дьиэтигэр уораҕайыгар олорбут эбиппин диэмин кэлин өйдүүбүн саха театрын дьиэтин оннук буолаа дьэ хин биир онтон ситимнээхпин эбит диибин оннук эбит онтон булаан ол. Артыыс идэтигэр уһуйуллабын. Ону маҥнайгы тапталы театр диэни билбэт булаам дии. Бу тыа оҕото да театрга тапталы, маҥнайгы тапталы Ефим Николаевич Степанов, Симон Петрович Федотов, Унаһаха театрын бар артыыстара иҥэрбит эбиттэр. Ол иҥэрбэтэхтэрэ ол кинилэр идэлэрин таптыыр, театры таптыыр буоланнар биһиэхэ эмиэ бэрсэллэр. Ол тапталларын биһиэхэ иҥэрэллэр. Ол иһин буланы хойукка диэри саныыбын ээ. Наһаа да үчүгэй олох эйгэлээх театр эйгэтин биһиэхэ бэлэхтээннэр маннык сүрэхпитигэр, санаабытыгар иҥэрбит эбиттэр. Ол Ол тапталынан биһи норуоппутугар үллэстэбит холобура. Наһаа интэриэһинэй. Уонна эйигин олох толору этэргэ уларыппыттар. Толору. Эн Олох кутуллан. Манна иттэҕэ били кэпсээбитин курдук кыратык эстрадаҕа чугас соҕус киһи ырыттаҕын, оҕо ырыттаҕын. Баран хаалыам эбит уолу дьуоттакыдьы. Оны ехал дьиҥҥэ бу уонна бу үөрэххин бүтэрэн бараҥҥын бу театргар олох күн бүгүнүгэр диэри үлэлии сылдьаҕын. Аны туран ол көлүөнэ артыыстар холобура Александра Дмитриевна Ивановала, Анна Ивановна Кузьминала, Михаил Николаевич Гоголевта, Мен оннары көрбүтүм аа. Аксинья Кирилловна Адамовала, Мария Спиридоновна Канаева, Татьяна Ивановна Мыреева. Ити ити көлүөнэлэр биһи мин олох кулиса кэтэҕиттэн куруутун кэтээн көрөөччүбүн. Хайдах оонньуулларын, хайдах тутта-хапта сылдьалларын, хайдах дьоҥҥо сыһыаннаахтарын, идэлэригэр хайдах сыһыаннаһалларын. Эдэр кэлбит артыыстары хайдах курдук маннык ытыстарыгар ыланнар биһигини бүөбэйдээн үчүгэй баайдык театры таптаан маннык үчүгэй баайдык бүрэҥҥэ диэри биһиги маннык кэлэн олорорбутугар кинилэргэ наһаа махтанабыт. Иринаттан үөрэнэр сылгар эйин кытта кимнээх сүөрэммиттэрий? Оттон доҕотторум билигин бу алтаһа сылдьар, бииргэ Саха театрбытыгар үлэлии сылдьар Иннокентий Луковцев, Айаал Аммосов, Петр Садовников, Дьулуур Баланов, оннуттан билигин режиссер режиссер буола сылдьар Сергей Потапов билигин Саха театрыгар тутуспутунан үлэлии сылдьабыт. Уонна оҕолорбут холобура Ньурба театрыгар бааллар, Никитин Николайдаах, театр юного зрителя холобура Марина Корнилова баар үлэлии сылдьаллар. Эй, ити Марина Корнилова эмиэ курса Биһи көлүөнэ. Наһаа үчүгэй оҕолору таххыбыт эбиккитчи. Валера Албана. Уонна бары билигин сүрдээх бэриниилээх баайдык ото театр эйгэтигэр үлэлии сылдьар Театр эйгэтигэр уопсайынан били культура, искусство эйгэтигэр оҕолорбут үлэлии сылдьалларыттан киһи эмиэ үөрэр. Ол аты Ирина, ки ыйытыан сөптүү холобур те биһиэхэ били Саха театрын артыыстара диэн буоллар даҕаны били Москватааҕы Щепкин аатынан үрдүкү оскуолаҕа үөрэнэ бараллар дии. Биһи бэйэбит да сахабыт сиригэр үөрэх кыһатыгар киһи артыыс идэтин толору баһылыан сөп эбит. Толору баһылыан сөп аха. Ол туоһу тэһиги сылдьаҕыт. Оннук курдук, оннук курдук аа. Сөп, салгыы биһи эн айар үлэн туһунан кэпсэтиэхпит. Оттон ол эрэ иннинэ оттон мин Ирина эйигин холобур бу хайдара санаабар хорҕолдьуну булбут кудукпун хэппэ. Олох хаҥа олох улаханнык аха дьоҥҥо эргиэҕэ кимтэн кииннээҕин хантан хааннааҕын кэпсиилик киһини диэммин ол иһиттэн үчүгэй баатык билиһиннэриэххэ хахалыы хэппэ эн оҕо сааһын ханна ааспытай хайа улуустан төрүттээххиний Хантан кииннээххин, кимтэн төрүттээххин диэн били ыйытар боппуруоскаттан мин дойдум Амма. Аны буллаҕына били Эмис нэһилиэгиттэн төрүттээхпин. Оҕо сааһым онно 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 астаҕым. Чэби, Саха күөрэгэйэ, Нина Чигурева, Күн Курастыра. Нина Чигурева, аха. Дойдуларыттан. Ол дойдуларыттан. Аха. Оттон мээнэҕэ буолбатаҕа буолуо. Аха. Күннүк урастыры өйдүүн ээ. Олох оскуолаҕа били начальник класска үөрэнэ сырдахпына, аны саха балаҕана туппуттара киниэхэ анаан минээн, хадары музей курдуктаах этибит оскуолабыт таһыгар. Ону арай биһи сибэкки дьөрбөтүн дьэ хомуйдубут аҕай. Уонна туора улахан киһини били кэтэһэр кэтэһэр буолахпыт күннүк Урастыров кэлэр дьэмит дьэ икки бөҕөтө хомуйан бараммыт кэтэһэн турдубут. Аан арылынна. Арай күннүк урастырар киирэн кэллэ. Оруобуна били күн саһарҕата олох маннык хандаарыйан баран киирэн кэлбитин олох өйдүүбүн сып-сырдык, үрдүк баай уҥуохтаах, маннык номоҕон сирэйдээх хайдар кытархай киһи киирэн кэлбитин бу өйдөөн хаалбыппын. Оҕо сылдьан. Наһаа да үчүгэй оннуттан биһини кытта сэһэргэспитэ буолуо диэн оҕолору кытары. Ол киирэн кэлиитэ олох миэхэ. Туох эрэ туох эрэ сандааран киирбититтэн олох наһаа соһуйбуппун ол халан хаалбыт. Чахчы үчүгэй баай бири кэмнэрэ этэ буоллаачы. Эн ыал улахан оҕото эбиккин дии? Улахаммын. Төрдүбү бииргэ төрөөбүт. Балтылаахпын, онно икки бырааттаахпын өссө. Онон Оччоҕуна иһин биир оттон эппиэтинэстээх буолааттаҕын дии эмиэ бу Олох кыра оҕо курдук хананабын бэйэбин. Да? Аһамай кыралара курдук өссө миигин холобура тугу эрэ маннык тугу эрэ быһаарар иһин буллахтарына дьэ бэйэлэри быһаараллар. Ата миигиттэн эдьиийбит диэн хайыылар оннук сыаннааллар наһаа дьиэдик Ото кинилэр идэлэрэ сирдээҕи идэ буоллаҕа дии. Эйини буоллаҕына арый да арый атын атын буоллаҕа дии. Атын эйгэҕэ сылдьаҕын, көтө сылдьаҕын. Оннук курдук буолан ээ. Ото ити дьикти баайы эйгэни төрөппүттэртэн эмиэ ылбытым буолуо дии саныыбын. Тоҕо диэххэ ийэлээх аҕам хайдах эрэ бэйэ-бэйэлэрин толорсон, хитэрсэн биэрэр билиҥҥэ диэри оннуктар үһү. Холобура, аҕам уруһуйдуур этэ. Оннук улахан баай паннону били хайаан баран холобура хаҥа дьылга наһаа үчүгэй уруһуйдары уруһуйдуур. Ийэм була наар вдохновляйдыыр. Аҕам музата. Аҕам музата. Холобура, кэлин аҕам булаҕына бэйэтэ гитараҕа оонньуур, туохха синтезаторга оонньуур, холобура, хоһоон айар буолбута. Онтон булаана онтутун матыыптаан аны ырыа гыммыта. Аны буоллаҕына онтутун ыллыыр буолбута. Короче, ол онно маҥнайгы истээччитэ наар ийэм. Бу үчүгэй. Бу маннык буолла хайдах буолуой диэн наар маннык сүбэлээн бири хайыыр чугас киһитэ Оччоҕуна Ирина, эһиги бу төрөппүттэриҥ били этэргэ ыллы идеальный дьиэ кэргэн хартыыната ийэ көстөр. Баар аха. Оннук баар. Оннук. Онон туга эмиэ бэйиэхэ бэйэҕитэ бэрилиннэҕэ. Оннук буолуо дии саныыбын. Олоххотугар оннук эмиэ бэйэҕитин салайан һыртаххыт. Аны ол хаҕына витражнай игин уруһуй суох. Холобура, дойдубар хөп. Аҕам була витражнай уруһуйдары маннык оҥорор этэ. Перегородкабыт игин маннык витражнай буолааччы. Хараабыллар, устан иһэр хараабыллар, тригини була маннык улыахтар, туох эрэ маннык аквариум иһин курдук да. Ону били телевизор халыҥ баай буолааччы, былыргы телевизор. Ону перегородка уган кээһэр. Ону өттүнэн көрдөххө холобура маннык арыллардаах игин витражнай уруһуй оҥорон кээһэр. Бүттэ. Плазменный телевизор курдук ол ол хаҕына. Уонна холобура уһанар игин буолан туох да маннык атылааллыбыт били мебель оннук маннык уох этэ. Эй, барыты бэйэ оҥоһуга. Маннык винтажнай туохтары на фантазиялаах эбит бу санаатахха. Дойдугар төһө бар хайдьаҕаный? Дойдугар хайынай барабын. Эй, хайынай барабын. Эбэһээт, эбэһээт таарыйан аһабын. Хин бир ол диэки Амма, Амма өрүскэ эбэһээт барабын. Хайын. Онно бу куорат дьонугар этиэм этэ. Онно бириэмэ тохтуур. Киһи манна бири Бириэмэ күннээҕи туохха бириэмэ хырсыыта. Бириэмэ наар тиийбэт дии. Куоракка кырдьык бириэмэ тиийбэт. Амма өрүс кытылыгар тиийдэххэ бириэмэ тохтоон хаалар. Иһийэр. Онно айылҕаны кытта ситимнээҕин онно чуумпу убаай, холку баай буолаалар. Онно кычык бириэмэ тохтуур эбит диэн онно санаабытым. Сөп дьэрэ, аны туран биһиги бу дьэ айар үлэбитигэр киириэххэ. Аан бастаан те ол 1996 сыллаах бүтэрэн бараҥҥын, Хаҕа тыйаатырыгар киирэргэр аан бастакы оонньообут оруолуҥ ханныгый? Ой, вот. Ой, наһаа да долгутуулаах кэм эбит. Ылан булааны Андрей Савич Оһаха театр онно олох просто элбэх дойдуга Дорогунов турар. Харан хампа күөх кытылыны араас театральный фестиваллар барытын кэрийэн кэллэр. Омук сирдэринэн сылдьаллар. Би олох ол бириэмэҕэ Ефим Николаевич били олох маннык вдохновленный кэлэр этэ. Олох плаһа кытта мадык көтөн баттаҕа кытта бураллан ол били халгынан илдьэ кэлэр этэ биһиэхэ уонна маннык холобура оҕолоругар кэлэн Өссө барыбытыгар хоһоон суруйбута. Хас биирдибитигэр анаан тус-туһунан. Оннук хайда эрэ маннык вдохновленный баай кэм этэ. Аха театрыгар бииртэн биир олох көҥүл итии күнүгэр холобура суорун омоллоон да өссө ханнык элбэх-элбэх татыйаа сигэн ол кэминээҕи били спектакльдэр олох наада үчүгэй күндүтүк аныыбын ол кэми наада үчүгэй олох. Оттон Андрей Савич ол бириэмэҕэ король дии туруорбута. Илиир хоролу. Онно маҥнайгы оруолум Хаха театрыгар киирээт кэрэ диэриэни оонньообутум. Аны туран... Премьерабыт бу манна Эйин кытта онно Матрена Корнилова баар этэ. Матрена Корнилова баар, эжийтэрбин Елена Румянцева. Елена Румянцева баар, уонна үһүс кыыс кыра кыыс эн этиҥ. Аха, мин этим. Онотон Ефим Николаевич бэйэтэ хоруолу оонньообута. Аха. Мин оны көрбүтүм. Аны туран Симон Петрович холобура холуостары оонньуур, ким була Эдгар оонньуур, Аял Амосов, уонна Шут оруолун Кесе Лукапсов оонньуур. Холобура. Аха, ол Олохаха театрыгар киирэн баран маҥнайгы оруолбут этэ. Аны туран премьерабыт Аха, учутал учитель и ученики диэн Андрей Савич били Александр Гончаров учутала булаажы кини киниэхэ анаммыт туохха фестиваль тэрийбиттэрэ Москваҕа. Онно тиийэн була король көрдөрүппүт, оонньооппут. Оннуттан Москва публикатыгар булаажы сразу Онно Маяковка театрыгар оонньоон турардаахпыт. Ой, онно долгутуулаах. Ой, да, долгутуулаах. Билин даҕаны ол ону ханаатахпын да долгуйабын дии. Долгуйабын. Аха. Эн да долгуйарым булу. Халгына бу энергетиката маннык оло иитиллэн хаалбыт энергетика занавес арылына тоҕо барта үчүгэй О, олох летящий король диэннэр олох Просто маннык ажиотаж бөҕө да буолбут ол ол тула бүтүннүү олох манна Москва хайдары халгына халгына маннык манна эмиэ тиийэн кэлбитэ курдук этэ. Вот, вот. Аха, онно булаана Кесикпит Иннокентий Луковцев онно лауреат госпремии буолбута. Холобура ол бириэмэҕэ били Андрей Исаевич, Геннадий Сотников биһи сценограф мин тапталлаах сценографым наһаа да хөбүлүүр хөбүлүүр этим кини үлэлэрин той хаһыана ыһыананы оҥорор сценограф үлэтэ наһаа элбэх суолталаах спектакль тахсарыгар. Онон Андрей Савич доҕоро уонна били иккиэн алтыһа сылдьан бэйэ-бэйэлэрин ситэрсэ сылдьан үлэлиир үлэлээбит үлэлэрэ наһаа интэриэһинэй уонна киһини хайдах оннук онно артыыс эмиэ киирэн хаалар. Ол ол эйгэҕэ сылдьар. Кинилэр оҥорбут декорациялара түһэр, тахсар, бүтүннүү хайдах эрэ хайдах диэххэ сөбүй сүргэни көтөҕөр үлэлэр тахсыбыттар ол кэмҥэ. Ирина, эн халгыттан бу Чыҥыс Хаан ыйааҕынан Антигонаҕа, Лоокул уонна Ньургуһуҥҥа оонньуугун дии, өссө мантан да атын ийэ сиригэр эмиэ оонньуугун. Буотуттан бэйэр саамай маннык күндүтүк ханыыр оруолун ханныгый? Күндүтүк ханыыр диэн. Эбэтэр ханнык оруол эйиин ордук эрэйдээбитэй? Ой, эрэйдээбит оруол баар. Аха, дьэрэ. Арай кыргыттар оонньоон дьон булаан дьэ. Били эдэр эдэр оҕолор оонньуур булаан дьэ. Дьэ ньургуһун буоллун, холобура сааскы кэм да буоллун да, холобура Даайыс оруола Тимофей Сметанин били лоокут ньургуһуҥа ньургуһуну оонньуубун. Өссө элбэх элбэх оказывается вообще туох эбит театрга алтон оруол оонньообут эбиппин уонтан тахса киинэҕэ уһуллубут эбиппин маннык ханаан көрдөххө ону ыллаан арай ол дьэ оҕолоро оонньуу сылдьабын кыргыттары оонньуу сылдьабын онтон бұл арай Сергей Потапов тиийэн кэллэ Ол хаана били фестивальга «Золотой маска» барабыт, театральный фестиваллары кэрийэбит, Балтийский дом, элбэх онно сылдьыбыт сирбит олус элбэх булаадьы. Россияны да кэрийэбит, тас да дойдуларынан сылдьабыт. Холобура, Франциянан, Япониянан кыыс дэбириэнэ нэгин олоҥхобутун көрдөрөн кэрэбиит игин булаадьы. Кэлин уларытта. Хайда эрэ атын халгына аҕалбыта кини. Сергей Потапов. Атын көрүүлээх, бэйэтэ туспа олох ханаалаах, суоллаах-иистээх режиссер тиийэн кэллэ. Ити тоҕо Сергей Потаповы хайыыбын диэн. Кини миигин переломнаабыт уларыппыта арай Тыгын Дарханы туруорабын диэн буолла. Онно Андал бары оонньуун диэтэ. Ой, олох үрэҕин тохтуу сыста. Ону этэллэр. Ото гримерка аайы холобура аастаах оонньуон сөптөөх артыыстар бааллар дии. Тоҕо бу эйигин эдэр баай киһини ыллылар диэн. Оо, Тыгын Дархан буолар буолла даҕаны, репетицияда буолар буолла сүрэҕим маннык тахсаары гынар. Олох. 200 градусов. Олох сиргэ требуйдуур. Онно дьэ араастаан мускулуннум ээ онно. Партитура баар дии холобура ырыаһыттарга. Оннук курдук дьэ оруолбун оҥорон киирэн бардым. Оо, бу быраадыһа үрдүгүн, онтон намтыырын, онтон бу кардиограмма курдук олох оннук. Интэриэһинэй оруолуттан онно Вообще ехал ол оруол Ол оруол була холобура возрастной оруолга ол онно үчүгэй переходтан хаалбытым холобура. Безболезненно үчүгэй Онтон уже онтон кэлэр оруолларга чэпчэкитик ааһарын курдук буолан Оннук курдук этэ. Онуоха мин ыйытыахпын баҕардым, хэпилиинэ. Уопсайынан, оттон баҕар мин алҕаһыырым буолуо гынан баран, оттон мин көрдөхпүнэ эн бэйэҥ чэ ампулаалаах артыыс баарым сөп. Эн холобур чэ ити классическай драматическай артыыска диэхпин баҕарам мин эйигин. Эп да. Чэ ити холобур Антигона да буоллун, эбэтэр оттон ити король Лиргэ даҕаны ити эбэтэр Лоокут уонна Ньургуһуҥҥа эмиэ. Оттон бу Ирина Никифорова баар, кини кэрэ, кини хаха кыыһа, кырыһыбай, чэ уну оонньуур диэн эптэ. Онтон били оруолу холобур эйиэхэ олох комическай оруолу төһө биэрэллэр дуу, эбэтэр төһө уларыйыаххын сөбүй дуу диэн. Мин холобур ити Тыгын Дархаҥҥа иин кырдьык чахчы көрбүтүм. Уонна итини өссө мин киинэҕэ эмиэ көрбүтүм. Хэп да. Онон буоллаҕына, онно чахчы олох бэйэҕиттэн уларыйбытын да. Аха, хэп да. Ол ати эн били бастаан Тыгын Дархан туоха сыанаа турдаҕай. Онто ити киинэҕэ кэллэҕэ дии. Отен бэйэм бу туох чыһаныгына холобур кырдьык миэхэ наар инник туох оруоллары биэрэллэр инниэн этиэххин сөп да уотту. А, оттон норуот көрөрүгэр. Аха, холобур үчүгэй оруол диэн. Наар нучалыытаха положительный оруолу биэрэллэр өссө этэһэптэн эдэргэр. Аха. Аха, хепте. Ол гынан мен хомойуох иһин кэнники бар театрга сылдьыбытамнар аты улу комедияҕа иһин холобур олох эн дьүһүҥҥүнэн уларыйаҥҥын киһини күллэрэр гына аха образсыныхын сөп туһуох туйун итимин. Хөп буллажы. Аха. Эбэтэр оннук оруолу биэрбэттэр. Мин билигин кытта кэпсэтэ олоробун, хэптэ. Олох аһаҕас айаҕас киһи олороҕун, хэптэ. А ону тоҕо оннук туттубатахтар дии мин ханыы олоробун. Туох дии. Ампула диэн вообще суох буолуохтаах артыыска. Мин санаабар. Сэрэ? Холобура, үчүгэй маннык липикынан хайдах баҕарар обраһы артыыс айан таһаарыахтаах. Ханнык баҕарар оруолга. Холобура, Пластилин курдук. Аха, комедия да буоллун, драма да буоллун, араас, араас көрүҥнээх жанрга барытыгар олох уларыйар дьон оонньуохха сөп. Артыыс оннук буолуохтаах диэхинибин. Ити холобура норуот көрөрүнэн холобура кырдьык драматическай классикаҕа наар өһөптөөх курдук көстөрүм буолуо аха дии Оннук буолуо. Чахчы оннук аха. Дьон көрөрөр тоҕо ити хайдары дууһа дууһаны маннык таарыйар ыарахан баай оруоллар оонньуугун диэн һэ. Аҕам Антигонаны көрөн баран эмиэ диэбитэ холобура. Оҕобор оҕобун баһаалыста харыстаан итинник ыарахан оруоллар биэримин диэбитэ. Чахчы били Ото Антигона эрэ буолбатах. Мин атын атын оруоллар эмиэ диэбин холобура. Холобура комедияҕа диэтэхэ күндү күлүктээбитим. Но, но холобура, ону предлагайдылар режиссер предлагайдылар оонньуом этэ. Билигин олох. Отон ары суохха күндү күлүк буолбутун. Ону буолан аха. Гастроллаахпыт деген эти Лиза Потапова деген монолог быса үлэлээн турардаахпыт. Живо это. Онон артыыс хааччаҕа суох диэй саныыбын. Хааччаҕа суох дьоҕурун барытын таһааран иһигэр баар былааны таһааран оонньуон сөп. Дьиҥэр мин бу эйи биэриигэ эйин эрдэ ыҥырбытым. Ону эн ханна эрэ уһулла сылдьаҕын, атын сиргэ сылдьаҕын, киинэҕэ уһуллаһаҕын. Кэнники оттон бу эн биографияҕар да көрдөххө киинэҕэ уһулларын элбэх. Дьэ ити туһунан кырата кэпсэтиэххэ эрэ. Анна туох диэн баар дуо Ирина? Холобур, театр артыыһа киинэҕэ уһулларын хороҕор театрдар эмиэ сөп диэбэттэрэ. Ону курдук кэпсэтэллэр артыыс диэн олох театрга хаалыахтаах диэн. Ой, ох, оннук буолуохтаах. Ону буолуохтаах да? Оннук буолуохтаах булаажы. Артыыс сайдыахтаах. Артыыс кэҥиэхтээх. Көрүүтэ, эйгэтэ араас араас хаттыгастаах буолуохтаах. Холобур, оннук була биирдэ интэриэһинэй буолбатах да. Олох олоро уопсайынан. Тем более артыыска. Айар айар куттаах киһиэхэ оннук олус наада дии саныыбын холобура. Онон оттон Саха театрын артыыстара элбэх киинэҕэ чахчы уһулуннахтара дии. Россия да буоллун, тас да дойдулар киинэлэригэр холобура. Эн Россия киинэтигэр элбэх киинэ уһулунна балачча. Россия киинэтигэр холобура Арда диэҥҥэ Вот, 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 вот. Онутун мин эмиэ онно Холудай диэн эпизодическай оруолга оонньоон турардаахпын. Бараммыт оттон интэриэһинэй баай кастинг диэн уопсайынан. Мосфильм иһэ бүтүннүү хайдара киинэ эйгэтинэн туолан хаалбыт хайдара үчүгэй баай маннык били түгэннэри түһэрэллэр эбит фотографтар. Ол ону наһаа интэриэһиргээбитим. Маннык ыйанан аҕай турар маннык коридорынан баран истэххэ үчүгэй баай маннык били оонньуу сылдьар түгэннэрин ровно эмоциятын тык хаартыскаҕа түһэрэн ылар олох. Наһаа үчүгэй маннык оннук моменнар түгэннэр бааллар этэ. Ону наһаа сэҥээрбитим мин. Чахчы даҕаны бу фотограф ото киинэ эйгэтигэр итинник фотограф баара наһаа үчүгэй эбит диэн мин эмиэ ити олох кыл түгэн булаажы. Инник түгэнтэн нэртэн түгэннэртэн уопсайынан турар дии. Ону олус да үлэһиттэр уопсайынан били киинэ үлэһиттэрин этэбин. Оннук, оннук. Олох олохторун тухары үлэлээбит дьоннору кытары онно алтыһа сылдьыбыппыт. Ол эһиэхэ байаата үрдээх оттон эбиллии бөҕө буллаҕа Элбэҕи кэпсээбиттэрэ, элбэҕи да элбэҕи. Араас киинэлэргэ Россия киинэлэригэр барытыгар уһуллубут дьону кытары үлэлэһэр диэн сүрдээх олох. Олох. Ирина аһа бэттээх чоттон бэйэбит сахабы сиригэр кэлиэххэ, онуоха биһиги бу компаниябыт сериалыгар эн ааспыт, ааспат амтана диэн сериалга уһуллан турардаах. Оннук аа. Дьэ, ити туһунан кырдык кэпсээрэ туох айыхаһана өйдөбүл хааллардай итиннэ үлэлээһин. Аһаа. Оттон билигин була норуот хөбүрүүр, наһаа кэтэһэр, куруутун була эһи биэриидэргитин эмиэ хөбүлээн көрөр. Ону чахчы били гастролу сылдьаҥҥын билэҕин. Анараа холобура тиийдэххэ дьон уратытык көссөр, холобура Оо, бу артыыстарбыт кэлдилэр, ол киинэҕэ холобура ааспыт ааспат амтаныгар уһуллубуттара диэн һэ. Онтон Даана Саар хоруйутунан холобура сценарийдаах били сериал киинэ таҕыстаҕа дии. Оннуттан ыҥырбыттарыгар мин сөбүлэспитим. Аа, ровно эн хаастыыта дьэ, ровно дьэ историялаах, маннык сценарий баар, ону сөбүлэһэн сөбүлэһэбин диэн буолаа дьэ. Ону ти эһиэхэ уопуска кэмигэр буллаҕа дии ол ата эн хайыҥҥы бириэмэтэ. Уопускан алдьанар буллаҕа дии ол ата. Оттон ону ол диэбэккин. Холобура интэриэһинэй үлэ баар буолаҕа. Өссө хайдары хайдары өрө көтөҕүлдэн киһи кырдьык үлэлиэн баҕарар бу. Оттон киэҥ араҥа дьоҥҥо сэргэҕэ тахсыбытыттан наһаа үөрэбин. Уонна халҕыы билигин сериал бөҕөтө таҕыстыбыт таһаҥаттан хаҥа. Ону дьон эмиэ кэтэһэр. Отун Ирина, бэйэҥ дьиэ кэргэн туһунан билиһиннэр пожалуйста. Дьиэ кэргэним дьиэ. Дьиэ кэргэним оттон биһи билэппитим дии туох эстрада уонна цирка билетугар үөрэнэ сылдьыппыт диэн. Аха. Ол онно дьонум була кэргэммин кытта билсибитим. Онно кини циркаҕа цирковойга үөрэнэ сылдьар этэ. Киними артыыс. Сергей Васильевич Расторгуевка үөрэнэ сылдьар этэ. Оннуттан Онно билсиэппит оҕолорбут булаа дьолох. Онно сылдьаммыт эдэр баҕайы ааспытыгар ыал буолбуппут. Аһаа. Аны өссө сыыркаҕа били иккиэн били пантомима Сергей Васильевич пантомима эҥин көрдөрөөччү маннык оҥорон көрүн эрэ диэн били нүөмэр хайыыр этэ токуйдуур иҥин этэ быһыылааҕа циркаҕа кэлбэккин да диэн тоҕо эрэ мин циркаҕа буолбакка драмаҕа кэллэҕим дии драматическай уонна туох киинэ уонна драма артыыһа буолан оттон бэйэм талбыт буолан булаары А так сыыркаҕа да иһин үлэлиэххэ сөп этэ наһаа интэриэһинэй этэ Икки оҕолооххут да икки оҕолоохпут уолаттар уолаттар Ото биир оҕоҕут биһиэхэ манна кэлин улаатан сериалга үлэлээбитэ үлэлэспитэ Ваня бэйэтэ буолаан эмиэ хаҥа киинэ уһулбута буһа бу күһүн оннуттан эмиэ туспа уһуллаах истээх бэйэтэ режиссер дии саныыбын интэриэһинэй үлэлэри таһаарыы аха кыра уолум туха үөрэнэ сылдьар студент сыл-фулга үөрэнэр Ирина баһалса мин бырастыгын сөп ол гынан бараттан ыйытабын хөп ыйыт Оттон биһи оттон би бу культура дьонно хин би бардын журналист дьон хин би биле көрө хатер булах битти. Ону хомойуох иһин бу сайын эн кэргэниҥ анал байыаннай эпэрээссийэ сылдьан сырдык тыына быстыбыта. Бу сайын оннук этэ. Ол уступай время ааспыта. Аны киһи ханын хадары уйадыйан оны олох тулуйбакка манна ытыахпын хөккөнөн баран оннук кыммаппын. Онуттан бу хэрии буола турар турарын олох хадары Хас биирдии киһини иһин биир маннык ханнара кэлэҕин тугар сылдьар булаачы. Киһи тоҕо эйэлээх олох буолбатый, тоҕо бу маннык сэриилэр туохтар буолалларый диэн киһи хайыр курутуйар. Онно хахабыт дьонуттан наһаа харыстыыбын дьоммутун. И так и так аҕыйахпыт дибиһи наһаа норуотун наһаа харыстаабакка эдэр ыччаттар игин ыытыахпын олох баҕарбаппын ыыппаттара буоллар һэрии бүтэрин наһаа баҕарабын онтон биһи аҕабыт эмиэ оннук бараахтаабыта наһаа туох билиҥҥэ диэри хайдара баар курдук саныыгын дьикти баай оннук. Оттон кини ол аата дьиҥэр оттон сааһынан дьиҥэн барыан суо хөбө хуоҕа этэ була. Ону хайа эрэ эдэр киһи оннугар барда да эбэтэр хайдах диэн буолар. Аха, оттон барабын дьон оннук быһаарыммыта. Ону хайдах даҕаны били туорай таспатаҕым. Арааһа били туох диэххэ эбий. Эдэр эдэр киһи оннугар холобура баран толук буоллаҕа дии. Аха, биир эмит киһи барыахтааҕа эбитэ буолуо дии. Уолаттар олох барыахтарын баҕарбаппын. Эдэр ыччат. Вообще эдэр да буолбатын. Вообще хаха дьоно барыан баҕарбаппын. Аны сэрии бүтэн оттон эйэлээх олох кэлиэн наһаа баҕарабын. Оттон төттөрү айар үлэбитигэр төннөр буоллахха, артыыс киһиэхэ иһин бии хаһан эрэ маннык бэйэтэ баҕарар оруоллаах буолуохтаах. Биэрэ иликтэр эйиэхэ ол оруолу. Оннук оруол ханнык оруол буолуон сөбүй? Ханнык оруол диэн. Оннук анаарар буолуду. Аа, мин буоллаҕына Хайдары хайдах диэххэ Элбэх оруолу кырдьык оонньоон оонньоон кэлбиппит диэтин да? Баһаам олус элбэх Ото буолар буллаҕай. Араас хаттыгастаах оруолу ис туоһанан бири аһартан иҥэринэн оонньообут оруоллар бааллар бөҕө буллаадьы. Онон мин эдэр ыччакка наоборот тугу туруоруохпун наһаа баҕарабын. Эдэр ыччакка. Бу хаҥа көлүөнэ кэлбит артыыстарга ити Талаан оҕо театральнай студиятыгар эмиэ туох эрэ интэриэһинэй интэриэһинэй постановканы туруорбут киһи диэн баҕалаахпын. Оннуттан инклюзивный театр баар. Бэрэ тохтор ол этэн бэйэн режиссер быһыытынан холоноор гынан да? Оттон оннук да гыныахха сөп буолаа дии. Ол гынан баран идэлээх режиссер, конечно, туруорар ордук буолаа дии. Но Миһэнэ барытын артыыстар кэлин режиссер буолаллар батта устуна. Холонон көрүлэр дии Бар это испер оннук баҕа бар, Испер баҕа санаа бар. Антон ити инклюзивный театр оҕолорун кыратык хайаан аһардыхпын баҕарабын. Дальний Восток үрдүнэн хаҥа биһиэхэ инклюзивный театр били доруобуйалары хааччыктаах оҕолору кытары холобура үлэлээбит эмиэһэ. Манна биһиэхэ дии. Манна манна аха иһигэр. Аха. Кинилэр араас фестивалларга эмиэ ырыттылар. Аны ити оҕолору кытары алтыһыы холобура. Ити Лена Грим холобура режиссердаах. Уонна Анна Сергеева директорбыт эмиэ Анна Сергеева. Аха. Эмиэ олус интэриэһинэй театр үөскээтэ биһиэхэ Сахабыт сиригэр. Аны туран былаанна Очон эн педагог быһыытынан да өтөр оннук курдук наставник диэххэ. Наставник оҕолору бу доруйаларынан хаччытаах оҕолору кинилэри артыыс идэтигэр Оттон үөрэтээҕит. Мин оннук инникитин эмиэ оннук холобур үлэһиэхпин наһаа баҕарабын. Оҕолор наһаа ылымтыалар уонна дьиҥ чахчы бу баардыы оонньууллар холобура. Аны туран Былаһаҕа театрын иһигэр Саха театрыгар төннөххө Саха театрын иһинэн булаана икки театральнай студия арыллыбыта холобура үһү. Күн оҕолоро уонна талаан оҕо театральнай студията талар ааным диэн суолталаах талант диэн буолбута хахалыы хайдары туохтаах биир ааны арыйан ханна эрэ атын эйгэҕэ эйгэни арыйар буолааччы олин оннук суолталаах ити театр инникитэ буолааччы дии саныыбын холобура ити араас студиялар арыллаллар бааллар биһиэхэ сахабыт сиригэр олус үчүгэй билигин холобура театр эйгэтигэр сыһарын үөрэппэтэххэ хаһан онно холобура туох диэххэ сөбүй быстыбат ситим ити баар дии саныыбын холобура. Киһи курутун били толорунуон наада эбит уопсайынан. Үөрүүнэн, хомолторуну үөрүүнэн холбуйан, холобура, куһаҕаны үтүөнэн, холобура, дьоҥҥо сыһыанын, холобура, да. Үлэ эмиэ киһини толорор, толорон биэрэр киһи ол. Бүгүн дьэ наһаа үчүгэй үөрэн-көтөн кэлбит киһини тиэраһата туохтаатым быһыылаах. Ол баһаас бырастыыгын. Хөп, онуттан эн наһаа үчүгэйдик ыллыыргын, эн өссө наһаа үчүгэйдик хоһоон ааҕаргын, итини өссө хоһоон да уһуруйаҕын. Онон бүгүҥҥү бу көрсүһүүгэ хадары бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүүргэ биир эмит хоһоону ааҕан иһитинэриэн дуу эбэтэр ырыаллаан иһитинэриэххин сөп дуу? Осон аҕам ырыаларын улааччыбын. Аҕаҥ бэйэтэ ырыа хуруйар. Аҕам ырыа хуруйар. Ити баар дии. Аҕам ырыа хуруйар. Сүрдээх ол айар куттаах төрөппүттэр эбит. Онтон ол матыыптаан булан аранжировщиктаан, аранжировка оҥорторон игин били үчүгэй баайтык ыллааччы. Онуттан Мин театрым туһунан холобура Иван Гоголев тугун кыратык ааҕыахпын наһаа баҕарабын. Театр быыс театр быыһа. Онтон быыс кэтэҕэр хаптаһынтан оҥоһуллубут эҥин эгэлгэ реквизит. Араас омуктар, араас көлүөнэлэр таҥастарын таҥныбыт уйан дууһалаах, кэрэ эйгэлээх артыыстар түһүлгэлэрэ. Ол түһүлгэ артыыстарын кытары төһөлөөхтүк мин сүрэҕим тэҥҥэ тэппитэ, тэҥҥэ уйадыйбыта, ытаабыта-ыллаабыта буолуой. Быыс. Бу быыс арылынна да, искусство алыптаах эйгэтэ арылла түһэр уонна сүрэхтэр сүрэхтэри кытары истиҥ кэпсэтиилэрэ аҕаланар. Ол кэпсэтии хаһан да бүппэт. Онтон бүгүн уу чуумпу. Премьера иннинээҕи чуумпу. Инник курдук. Наһаа үчүгэй. Барҕа махта олох. Наһаа үчүгэй. Биһи Сахабыт тыйаатырын биир бастыҥ артыыһа Ирина Никифорова. Бүгүн бу бэлиэ сааһынан итиэннэ Алампа аатынан норуот бириэмийэтин ылбытынан биһиги үөрэн-көтөн туран айхаллаан бүгүн харах далыгар киллэрэн эн санааҕын-онооҕун, кэпсээҥҥин сүрдээҕин биһирээн иһиттибит. Барҕа махтал буолуохтун. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн харах далыгар биэриигэ ыалдьыттаата Былатын Ойуунскай аатынан Саха академическай театрын артыыһа, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Ирина Никифорова. Болҕомтоот иһин махтанабын, кэлэр биэриигэ көрсүөххэ диэри.